Ay, pero con el remo, huevón, no prendas. Hijo de pucha, tomámonos, tomámonos. Vámonos, vámonos. Ya, míralo. Suave, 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 relájate, suave, suave. La caña para arriba, la caña hacia arriba. Eso así. ¡Copa! Opa, un perro. ¿Qué es eso? Un perro, compadre. Lo dejo cansar, Eso Henry, ya ahora sí prende, vamos para allá para la... que lo canse. Ya está cansado. ¿No nos llevamos? ¿Te lo quieres llevar? Siéntate. Siéntate. Yo lo peleo. Bueno. La pinza, mono. Está.